Den Donald Trump ass ee vun den ëmstriddenste Presidentschaftskandidaten an Amerika. D'Vicky an de Rodrigo waren d'Lëtzebuerger mol froen, wat se vun him géingen halen an ob se hien och géinge wielen. Giff Där den Donald Trump wielen? Jo, Nee, wisou? Nee, dout sécher net. Dat wier eng Schan fir Amerika, fir d'ganz Welt. Et deet mer leed. Ech giff net fir den Donald Trump wielen, well ech mengen, datt hien e Populist an e Showman ass. Nee, ech mengen deen ass zevill exzessiv, en huet keng Mesure an näischt an virun allem schéngt e mer och iergendwéi zimlech misogyn ze sënn. Ech géif den Donald Trump op kee Fall wielen. Dat heescht, ech mengen Amerika ass scho relativ rechtslaaschteg. Ech mengen e Rechtsruck an Amerika, wéi den Donald Trump e virgesinn huet, ech mengen dat gi fir, net nëmme fir Amerika, mee fir eis alleguer ganz grav Konsequenzen hunn. Auf gar keinen Fall, weil ich finde, dass er überhaupt keine Ahnung hat, wie man Politik macht und dass er eigentlich nur mit seinem Geld irgendwelche Stimmen kaufen möchte und dass er völlig unfähig ist, irgendetwas in diesem Land zu verändern, was Barack Obama hervorragend begonnen hat. Definitiv net. Hien ass sécher net dee Politiker, dee mir brauchen. Hien ass mol net Politiker. D'Äntwert ass kloer Neen. Do gëtt et verschidde Grënn. Een Haaptgrond ass, datt en all säin, seng, also ech hunn d'Gefill, datt seng Politik keng Politik ass, mee einfach sou säin, säi Wëlle fir un d'Macht ze kommen. Well ech weess, dass hien am Fong en zimlech grousse Vertrieder vun der Waffenindustrie och mol ass an ech am Fong net ganz vill vun dem Waffegesetz och an Amerika halen. A menger Meenung no giff hien duerchkommen, giff hien dat net wierklech probéieren weider iergendzwéi ze dämmen, ech soen emol ze dämmen. An hien ass net déi Persoun, déi capabel ass, eent vun deene mächtegste Länner am Eeklang mam Rescht vun der Welt ze leeden. An dorops leet et eraus. Éischter net. Ech sinn éischter liberal an offen fir eng offe Gesellschaft a ka mech mat senger Denkweis bis dato net onbedéngt ufrënnen. He won't participate in any fight against. Hie wëll net am Kampf géint de Klimawandel mathëllefen. Hien hëllef och net bei aner internationale Problemer mat. Hie mécht wat e wëll. He will do his own thing. Ich denke, er würde einfach nur die herrschende Klasse weiter privilegieren. Alle anderen, die immer noch keine Krankenversicherung haben, immer noch unterprivilegiert sind, weiterhin unterprivilegiert lassen und nichts in diesem Land verändern. Keine Arbeitsplätze schaffen, sondern immer nur die, die sowieso schon keine Chance haben, noch weiter unterdrücken. Das wäre, glaube ich, sein einziges Programm. Ihm geht's gut und der Rest ist ihm egal. Ech denke mir brauche Staatsmänner oder Staatsfraen, déi sech kënnen op den Dësch sëtzen, kënnen d'Theme vun der Ëmwelt, vun eiser haiteger Welt kënnen beroden, roueg kënnen d'Problemer ophuelen an net vläicht direkt mat Krich a mat aneren drastesche Moossnamen d'Weltbevëlkerung am Ament opreegen. A mir brauche keen, deen d'Leit auseneendreift, mir brauchen een, dee se zesummebréngt.